Káringar er náttúrulega lið sem að hættir ekki og þeir hafa komið tilbaka aftur og aftur og síðan eins og nafnið við nú var að segja á þann að nú náttúrulega þessi leikur bara þannig að það ekki á morgun fyrir Njarðvík. Njarðvík mun ekki hætta í þessum leik, ég ekki að segja það að þeir hafi hætt endilega í hinum leikjunum en þeir kannski, þeir eru búin að fá skilaboð það núna að þeir verða að spila til loka, það búið að vekja þá. Það var kannski ekki að því í stöðunni fyrst þeir voru búin að sko þegar KR jafnaði 1-1 en þegar þeir gerðu þetta svo aftur að koma og loka sprettinum að nú náttúrulega búið að vekja Njarðvíkingana þannig að þeir náttúrulega verða á fullu gasi það sem að eftir lifi leiks. Já, það er stig á fyrstu 3.5 mínútinni. Frábær sending. Glæsileg sending. Og vel gert hjá Pálma. Þá þarfum við kannum að skora 9 stig. 51-44. Tyson Patterson, Sigmundur Jónsson meðan í gæstu og Tyson, vel spilað, kemur bóttanum út af Asemi og Baldur. Já, rosalega spilað hér, þetta var vel gert hjá Asemi. 3 mínútur eftir leikhlutanum, Brynjar. Brynjar undir körfuna og glæsilega gert! Brynjar Björnsson! 12 sekundir eftir á klukkunni, nægum tími fyrir Njarðvík. Og hér undir körfuna á Belja Skjöf, Baldur Ólafsson! Hann tekur á skarinn! Og Benedikt Gunnarsson búinn að byrja leikli. Og Jenski, og Jeppa Evi. Og Beljanski, Beljanski, Fjarnarleit, og skorar! Gríðarlega þýðika mikið, Ígor Beljanski skorar og stemmingin Njarðvíkum einum að sjáum við þetta. Sjáum við þetta, þeir kemur Beljanski og leikli sem að Káringa taka en hann kannski ekki það sem getur máli, það skilabóðin farið skilabóðin komið skilir til sinna manna, 8 mínútur eftir Það spurning hvað Káringandi gera núna, sem að Fannar komin inn á aftur og Benedikt var að taka þetta leikli, koma skilabóðin til sinna manna Já, 10 stemunum allt í einu, þetta er gott að Hann hefur áður komið sínum mönnum í gang á Jörgustöðum. Pálmi Freyra skora með 15 stig, Pálmi. Káringarnir á boltanum, Patterson. Sjáðu því Patterson, hann fer alltaf leið. Nei, boltinn út á vanginn, hann Pálmi. Og sóla fín þeirning á boltanum og Brynja með skot. Og Björnsson, 3 stig að karfa, 9 stig frá honum. Nú hitt hann. Þetta er fílík spenna hér í Íþróttahúsinu í Vesturbænum í Reykjavík. Jeppa Ævi, 5 sekundur áttir á klukkunni. Jóhann verður að skjóta og Jóhann með skot. Og Jóhann Árni skorar! Fyrstu stig sinn í langan tíma. 11 stig búin að skora. Byrja þannig að leika krafti. Og nú staðan 73-68. Sóla með þrist. Hann skorar! Jeremiah Sóla skorar 21 stig. Þetta spennandi, það nokkuð ljós. Nætur tíman líða, 7 sekundur, 6, 5, 4 og Jeppa Evi og eru þeir að missa boltan og Ígor verður að skjóta og þetta nú seint, klukkan rennur út en þetta getur ekki. Þetta náttúrulega alveg rosalegu drami hér. Egill Jónasson lengst út af velli, setur nú í fristin en... We're going, hey! We're going your way! You're gonna set a good screen! Hér hefum náða mikamunin í eitt stig, aldrei farið yfir og 9 sekundur eftir, Tyson og Tyson, þetta er hann að fara alltaf leið, Tyson, Sóla og Sóla, Beljanski og Sóla Það er framlengir í Íþróttahúsinu í Vesturbænum í Reykjavík Alla flóruna hérna, en sjáum Sóla hér Þetta erum við búin að sjá hann gera áður Alveg magnað. Og stemningin í húsinu náttúrulega er bara... Þetta er algjört einstæmi, þetta er algjört snill. Jæja, Káringarnir komnir í dauðafæri við titilinn og þeir eru með boltan. Geta komist yfir í fyrsta sinn í leiknum. Aldrei verið yfir í kvöld. Það eru það Sóla og hann sendir boltan út í kantinn. Þar kemur Pálmi og Pálmi með góðan hreyfing til að skora. Pálmi Freyr, Káringar eru komnir í Káringar með að þétta vörðinni sína Jóhann Árni með erfitt skot og eigi teppin að fá ekki á sig lítið þátt að Káringar því geta þá komist enn frekar yfir Tyson Patterson Það oft þannig að liði sem að nær í framlíkinguna það kemur oftar en ekki í svona betra ásikomulegi inn í framlíkinguna ánægður að vera að fá í rauninni annað tækifæri Edmund Asami og þetta frábær sending og
Obuda sem í skorar Pálmi með stoðsendinguna. Hann búinn að vera gríðarlega skynsamur og öruggur í leik sínum í kvöld. Mjög. Hann búinn að leika frábærlega, frábær. Hér kemur Asemi, er hennar skora. Asemi er skora! Þriggja stiga Karfa! Asemi er að klára þennan leik fyrir Káringa. Kemur hér með 5 stig bara á stuttum tíma. Hann komið 7 stig hér á stuttum. Njárvíkingarnir hafa aðeins skorað 2 stig hér í framlengingunni. Á 3 mínútum, á 3 mínútum segir. Hér kemur sendingin á Ígor og hann leysir þetta með að skora. Já, þetta mjög vel gert hjá Brenton. Hann er bíð átækta, Brenton undir körfuna, þetta frábærlega gert hjá Brenton. Þú var mitti en vörninn hins vegar og staðsendingin á Fannari var góð. Jæja, við erum ekki hennir ofanlega með þetta lítið minna, þetta var ekki fyrir villa. Þetta náttúrulega eiga menn ekki að klikka á hér á þessari stundu, búin að spila hér í alla nettur og hann búin að spila í amerískum háskóla JT Sola og hann getur ekki tekið leikli sjálfur eins og leikminn gera í bandarískum háskóla. Þannig að skora 13 stig. Öruggur á línunni, 15 hjá honum, 3 stiga munur. Það að 38 sekúndur eftir að fyrirlutanum í framlengingunni. Hann skorar á báðum sínum. 15 í honum, 83-81. Tyson, Edmund, Asemi og Tyson aftur, 20 sekundur eftir. Já, það einhverja 7 sekundur sem á milli leikklukku og skotklukku. Njárvíkingarnir fá alltaf boltan, fá alltaf tækifæri, Sola. Tyson, rosalega erfitt skot. Og Njárvíkingarnir fá boltan, 5 sekundur, 4, 3, 2, Jóhann aftur alltaf leið, Jóhann með skot, hýttur ekki. Og þetta búið, KR er Íslandsmeistari. KR er Íslandsmeistari árið 2007. KR Ingar er að taka þetta. Ég ætla vona bara að gæslumenn séu hér tilbúinu því að ég sé nú bara er ykkur. Vá, KR er Íslandsmeistari. Rosaleg gleði að sjálfsögðu sem brýst hér út að það bara vonandi að það engin bötkvart undir. Ég sá að það voru einhverju tæpjöndar í sjálfan þeim. Vá! KR, yfir til þín, Hannes Magnússon. Já, takk fyrir að ég er þetta með Benedikt Guðmundsson, Benni, til hamingju með hennar Íslandsmeistaratitil. Þetta var ótrúlegt. Þetta var náttúrulega alveg magnaður leikur og þetta eiginlega sama uppskriftin. Við erum að elta svona megna leiknum og svo komum við sterkir í restina. Við erum aldrei yfir í venjulegu leikinn. Þetta er ekki þótt til þess. Maður þarf að vara yfir þegar þetta er að klárast. Nú búnir á því, sá það bara sóknir í á því. Þeir fóru rödd, við bara rifum okkur upp, notum 10 leikmenn og þetta er svona, þetta er ljú. Hvað á að gera eftir leikinn? Hvað á að gera í kvöld? Ég veit ekki, skemmta mig með þessum frábæra áhorfendum. Þetta er snill, þetta er... Hvernig er staða bara ávitað? Ha, það var rosalegur, mæta hana klukkutíma fyrir leik og byrja að syngja. Það gerist ekki betra. Frábært, halda áfram að vakna. Þetta er enda einu sinna, Loses Go Home. Ég sagði þetta hérna áðan, ég sagði þetta eftir Snæfell og ég stendur við það. Ok, ég ætla að halda áfram þetta að við erum hérna inn í miðjum skaranum. Ég ætla að byggari fyrir að fara að loft. Væntalega, ég ætla að tala hérna við Einar Bollason. Einar Bollason. Til hamingju, þvílík þrautsega í þessu KR-liði. Þetta er alveg rosa. Þetta er alveg rosa. Drúður þessu. Þetta var að hætti bara þeir voru undir allan leikinn. Smán saman ég fann að drúður, sko. Það svona, KR hjarta klikkar aldrei, sko. Leikum ekki búinn, finnir búinn. Þetta upp af að nýri gullöld? Það er eiginlega að vesta, sko. Ég held að við séum konum með þvílík lið. Þeir eftir að vinna svo marga titla. Það við þessi gömlum bara eftir að gleymast. Það að vesti. Það gleymi þér ekki, Neinar. Þetta stórkostlegt líf og þjálfara sem að sko fráb, þetta einhver besti þjálfari sem séð í mörg, mörg á. Hvernig hann vinnur úr sínu leik, hvernig hann rafa sínu mönnum upp og klikkar aldrei, alltaf jafnir ólugum. Viltu meina að hann hafi unnið þetta yfir? Alveg tvímalaust. Þetta er ekki bara liði, þetta er þjálfarinn og svo stuðningsmennir. Stuðningsmennir sem ekki liði á Íslanda. Gáfust aldru. Skipta engu máli. Alltaf áfram að syngja. Káttir. Til hamingju Einar, takk fyrir þetta. Ég ætla
grípa hérna fleiri, það stemningin náttúrulega er svakaleg, það styttist í velun afhendingu. Darri Hilmarsson, komdu! Herru Darri, það Íslandsmeistaratitill komin í hús. Trúður þessu þegar þú vaknaðir í morgun, þú meina hvað varstu að hugsa? Ég trúði þessu allan tímann. Ég vissi að mun taka þetta eins og hinna leikina. Það myndi koma svona. Ég trúi alltaf á þetta. Fóru Njarðvíkingarnir á taugum. Þið gengur í þeim allan blessaða leikinn. Ég hefði bara að segja að þetta var orðið þreyttir hérna, Jack og Brenton. Ég hef málað að djöfla stíð um allan tíman, 40 mínútur, 45 mínútur núna. Ég var orðið döðið þreyttir, ég tók það þannig. Það var döðið þreyttir. Hvað með þessa stuðningsmenn hérna, ha? Ég veit ekki betri stuðningsmenn þetta. Alveg frábæri. Alveg þvílíkur stuðningur. Það var þeim að þakka við unnum þetta hérna. Frábær stuðningur. Benedikt þjálfari, Einar Bollason, ég var að tala við hérna á, hann vill þakka þetta þjálfaranum mest. Ja, Benni búinn að frábær, alveg bara frábær, alla vetur og hann hefur alveg 100% sjálfstæðis á okkur og hann bara besti þjálfari í deildinni, ekki spurning. Takk fyrir þetta, Dani. Um leiðan við hrósum Njarðvíkingum fyrir frábæra baráttu og frábæra skemmtun.